I'm okay. Are you all Thank okay? you very much. Okay. Yes, yes, yes. How you can find how you I want to thank everybody for coming and for Pastor for translating and helping as well. And thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, just starting. Only one person is joining, so waiting for other people. Okay. So, should we have a prayer time together? If someone could pray while we wait. Oh yes, can you pray? Yes. Just feel free to pray, brothers. Okay, thank you very much. Our Father in heaven, thank you very much that you have given us this day. Thank you, Lord, that you have known us, that you have given us the grace of this day, and that as we are waiting for our friends to receive the teachings of your words, we ask you, the Lord, to be with us, and also our friends vow to come to and to get to understand what you are talking, you want to know. Thank you, Lord, that everything is in your hands. Bless our leader, bless our pastors, bless even our friends who are joining us very soon. In the name of Jesus Christ, our Lord, we pray. Amen. Amen. Thank you, Pastor. Amen. Thank you. Thank you very much, Pastor Apostle Jason. Yes, you're most welcome. And also, one welcome, Pastor Gapumba is with us today. Thank you very much, Pastor Bishop. Yes, and also we have Pastor Joseph Antonio is also with us this afternoon. God bless you, brothers. Sure. Just tell me when we should start, Pastor. Just let me know. Just let me give you 5 minutes. 5 minutes, okay. I'll ring back in 5 minutes. Is that okay? Yeah, no problem. All right, I'll ring back in 5. Just if you could send me a message that people are ready, thank you. Because I can just drink my tea for a minute and rest for a minute. All right, thank you. All right. Thank you.
Yes, welcome, Apostle Jason. Okay. Now, yes, we can start our program. Okay, brothers and sisters, thank you for coming, and thank you for Pastor for help and translating. And so if someone could open in prayer, please. Musa Gama, can you pray? Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this afternoon. We honor you. We bless your name. We exalt your name. You are the most high God. Above you, Lord, there's no other name. Father, thank you for all things upon our life. Thank you for your care, your protection, your favor, your grace upon our life. I present your son this afternoon as he now starting teaching. May you, Lord, put your spirit upon him and guide him and direct him and give him more knowledge. Only our own Father, he can't do anything, but he rely upon your power of Holy Spirit. And also bless every pastor who is going to join this meeting. Father, it's my prayer in the mighty name of Jesus. Be with us as well for missing this program of teaching. Be with us at the end of the program. Father, we pray in the mighty name. Father, we pray. Amen. Amen. So this week we are doing the doctrine of sin. Imagine a beautiful lake full of beautiful water. And an oil tanker, lorry carrying oil. And it crashes into the lake. And the oil spills into the beautiful lake and corrupts it, spoils it. We're going to look at how Adam and Eve sinned against God and it corrupted the world. And so we begin our teaching on sin. If someone could read 1 Yohane chapter 3 verse 4, 1 Yohane chapter 3 verse 4. Chapter 3 verse 4. Amenda pesa mkoseka microphone yangu ngamba kwenga. One Yohane chapter 3 verse 4. Chapter 3 verse 4. Iliyonse amene amachimwa aliso ndi mlandu wakuphwanya malamulo paja kuchimwa kuphwanya malamulo kumene. So sin is breaking God's law. Sin is breaking God's law. Now, let us go to Genesis chapter 3, verse 1 to 7. If someone could read Genesis chapter 3, verse 1 to 7.
tiyeni book la Genesis chapter 3 verse 1 mpaka na 7. Book la Genesis chapter 3 verse 1 mpaka na 7. Genesis 3 verse 1 kulekeza 7. Yes. Maotsogera kuchimwa kwa munthu. Njoka inali yonjera mukupambana za moyo zonse. Zimene Chauta amazilenga. Njokayo inafunsa mkazi uja kuti, kodi zoona kuti Mulungu anakuletsani kuti musadye zipatso za mtengo uliwonse munda muno? Mkazi anayankha kuti, tingathe kudya zipatso za mtengo uliwonse munda muno, kupatula okhawo umene uli pakati pake. Mulungu ananena kuti atisadye zipatso za mtengo umenewo, ngakhale kuzikhudza, chifukwa choti tikadya ngotero tidzafa. Koma njokayo inamuyankha mkaziyo kuti, ayi, kufa simudzafa konse. Mulungu amadziwa kuti inu mukadzadya zipatso zimenezi maso anu adzatsekuka, ndipo mudzakhala monga momwe alili Mulungu. Mudzadziwa zabwino ndi zoyipa. 6. Tsono mkaziyo adaona kuti mtengowo ndiwo kongola, ndiponso kuti zipatso zake zingakhale zokoma kudya. Pomwepo adayamba kukhumbira kuti adyeko zipatsozo adzakhale wanzeru. Motero adatcholako zipatso zina za mtengowo nadya. Tsono zina adapatsako mwamuna wake, ndipo iyenso adadya 7 yomaliza. Atangodya choncho adazindikira kuti ali amaliseche. Amen. Amen. So God made it clear to Adam and Eve what was right and wrong. God made it clear to Adam and Eve what was right and wrong. Mulungu akuvomereza bila kuchira mkula poera kuna kuti Adamu ndi Hava anachita cholakwika. And Adam and Eve had the choice to obey for life or disobey for death. Adamu ndi Hava anakasika mwali wena kukhala ndi wamoyo kapena kuti muimfa kumene unakoza kwa imfa. Ziwiri anakasika mwali ndito kuti akoza khala moyo kapena imfa. But they chose to listen to Satan rather than God's word. This was a terrible crime. They went against a holy God. But not only did this affect Adam and Eve, the human race was poisoned. The children of Adam and Eve were also born into sin. It was like, imagine someone lighting a fire on a farm and the fire burns the whole farm. Adam and Eve lit a fire of sin and it burned throughout humanity. So if someone could read Romans chapter 5, verse 12 to 15. Romans chapter 5, verse 12 to 15. Romans chapter 5, verse 12 mpaka 15.
Yes, verse 12 kulekeza 15. Yes. Za Adamu ndi Khristu. Uchimo udalowa dziko lapansi chifukwa cha munthu mmodzi. Ndipo uchimowo udadzetsa imfa. Motero imfa idafalikira kwa munthu, kwa anthu onse kupeza kuti onse adachimwa. Uchimo udalipo pa dziko lapansi. Mulungu asanapereke malamulo. Koma pamene palibe lamulo, machimo a munthu sawerengedwa ayi. Komabe kuyambira nthawi ya Adamu kufikira nthawi ya Mose, imfa inali ndi ulamuliro pa anthu onse. Inali ndi ulamuliro ngakhalenso pa amene kuchimwa kwawo kunkasiyana ndi kuchimwa kwa Adamu, amene adaphwanya lamulo la Mulungu. Adamuyo adafanizira iye uja amene Mulungu adati adzabwerayo. 15. Koma sitingafananitse mphatso yaulere ya Mulungu ndi kuchimwa kwa Adamu ayi. Pajatu anthu ambiri adafa chifukwa cha kuchimwa kwa munthu mmodziyo, koma kukoma mtima kwa Mulungu ndiponso mphatso yake yaulere idaposa ndithu, chifukwa zidabweretsera anthu ambiri madalitso ochuluka. Mphatso imene Mulungu adaperekayo ndiye munthu mmodzi uja, Yesu Khristu. Amen. Amen. Imagine a coach driver drunk driving a coach. And he crashes the coach and kills hundreds of people on the coach. His sin brought great tragedy to the people on the coach. When Adam sinned against God, it caused a great tragedy for mankind. Turn with me to Romans chapter 3 verse 10. Romans 3:10. Romans 3 verse 10. Romans 3 verse 10. Paja malembo amitundu ina omwe paja malembo akuti palibe munthu wolungama ayi ndithu ndi mmodzi yemwe. Man became unrighteous. And turn to Genesis chapter 6 verse 5. Genesis 6 verse 5. Genesis 6 verse 5. Genesis 6 verse 5. Genesis 6 verse 5. Yes. Verse 5. Pamene Jehova adaona kuti anthu apa dziko lapansi aipa opsa, ndiponso kuti mitima yawo inali yodzaza ndi maganizo oyipa. So Adam's children were born with a desire to do evil. Adam's children, their hearts became dark towards God. Someone read Jeremiah chapter 17 verse 9.
Jeremiah chapter 17 verse 9. Jeremiah. Jeremiah chapter 17 verse 9. Abelabisa, msego microphone yangu. Yeah. Jeremiah 17 verse 9. Yes. Yeah. Mtima wa munthu ndi chinthu chonyenga kwambiri, kupambana zinthu zonse. Kuyipa kwake nkosachizika. Kodi ndani angathe kumvetsa? So man's heart became very dark and wicked. It made his life empty and away from God. If someone could read Genesis chapter 3 verse 8. Genesis chapter 3 verse 8. Genesis 3 verse 8. Verse 8. Madzulo dzuwa lidapeva, awiriwo adamva mtswatswa chauta akuyenda m'mundamu, ndipo iwo adabisala mkatikati mwa mtengo kuti iye angawaone. And then Genesis chapter 3 verse 24. Verse 24. Atapirikitsira kuja Adamuyo, Mulungu adayika akerubi kuvuma kwa munda wa Edeni. Adayikanso lupanga la moto limene linkazungulira mbali zonse kuchenjeriza mtengo wopatsa moyo uja kuti wina asawufike pafupi. Because of Adam's sin, man was pushed out of the garden and separated from God. Man's situation became very, very, very bad. He became cursed by God. God cursed man. If someone read Ephesians chapter 2 verse 3. Ephesians chapter 2 verse 3. Ephesians chapter 2 verse 3. I say so. Ephesians chapter 2 verse 3. Ephesians chapter 2 verse 3. Kapena. Kapena. Ephesians 2 verse 3. Ephesians 2 verse 3. Ephesians 2 verse 3. Nthawi imeneyi ifenso tonse tinali ndi moyo wonga wawo, ndipo tinkatsata zilakolako za khalidwe lathu lokonda zoyipa. Tinkachitanso zilizonse zimene matupi athu ndi maganizo athu ankasirira. Chifukwa chache mwachibadwa chathu tinali oyenera mkwiyo wa Mulungu monga anthu ena onse.
Amen. So mankind became children of wrath. Muntu anakhala mu tchimo kapena osachita bwino. And if you turn to Romans chapter 1, verse 18, Tikawerenga book ya Roma chapter 1 verse 18, tikawerenga book ya Roma chapter 1 verse 18. Roma 1 verse 18. Yeah, verse 18. Ukwiyo wa Mulungu ukuonekera kuchokera kumwamba amakwiyira anthu chifukwa cha kusalungama kwawo konse ndi kusachitira ulemu. Kusalungama kwawo kumawalepheretsa kudziwa zoona. so man became under the wrath of God. God's wrath was on mankind now. Ndipo pakuoneka kuli pa munthu ndi Mulungu pali udani ndithu kosafuna osakhala bwino. And man became cursed. Munthu tsopano alandira temberero. Galatians chapter 3, verse 10. Galatians chapter 3, verse 10. Galatia chapter 3 verse 10. Galatia chapter 3 verse 10. Galatia 3 verse 10. Okay. Onse amene Adamu amadalira ntchito za malamulo ndi otembereredwa. Paja malemba akuti ndi otembereredwa aliyense amene satsata zonse zolembedwa m'buku la chilamulo. So man became separated from God, empty in his life, and cursed. Munthu apezeka kuti palibe ngoloko ndi Mulungu ndipo samamvera pezeka kuti tembere Mulungu anatembera Mulungu anatembereredwa. But it gets even worse. It gets worse. Zinafika ndithu posathanizika chifukwa anthu anatayidwa ndithu chifukwa cha uchimo umene unatsala kwambiri kwa anthu amenewa. Mulungu anatemberera sanawerekerese. He also, because of his sin, must die. And that's why we die, because of sin. Ndifo chake panopa tikuona imfa ikubwera chifukwa choti anthu awa Adamu ndi Hava anachita chosalungama pamaso pa Mulungu napera ufumu wa Mulungu kusamvera kwa iwo ndifo anapeza kuti anatembereredwa chifukwa cha temberero pamaso pa Adamu ndi Hava ndifo anthu panopa kupezeka kumwalira. Hebrews chapter 9, verse 27, to show that we die because of sin. Hebrews 9, 27. Hebrews chapter 9 verse 27. Tuone chifukwa cha timafa. Mawu akutoka pale popo ifeo chifukwa cha temberero ndipeza kuti ifeo tikumwalira ndithu. Ndetimva kukula Hebrews chapter 9 verse 27. Nkhani ya Tchimo. Hebrews 9 verse 27. Yes. Munthu aliyense amafa kamodzi kokha pambuyo pake nkumaweruzidwa. So it even gets more worse. Not only is man separated from God, empty, cursed, dies, he also goes to hell. Chifukwa cha uchimo umene wapezeka pa anthu awiri wa Adamu ndi Hava, chifukwa chowukira pamaso pa Mulungu, chifukwa chosamvera pamaso pa Mulungu, ndipo iwo analandira temberero. Ndifake imfa ili kuwafikira mpaka nakuti aina munthu ali akufa ndithu, munthu adzafa ndithu, chifukwa cha tchimo imene inakhazikika, temberero imene inakhazikika pa Adamu ndi Hava, imene ikukwanisa panopa anthu azimwalira pamene munthu ali akufa. Matthew chapter 25, verse 46. Matthew 25, verse 46. Book of Matthew 25, verse
46. Matthew 25, verse 46, is it? Yeah. Matthew 25. Yes. Matthew 25, verse 46. 46. Yeah. All right. Pamenepo iwowo adachoka kumapita ku chilango chosatha, olungama aja kumapita ku moyo wosatha. And then Revelation, the book of Revelation, chapter 14, verse 10 to 11. The book of Revelation, chapter 14, verse 10 and 11. Book Chivumbuluso, chapter 14, verse 10 mpaka 11. Alimawusomere. Jendi wali mawamino. Chivumbuluso cha Chivumbuluso chapter 14, verse 10 mpaka 11. okay. 14 verse 10 kulekeza 11. Yes. Verse 10. Nayeso adzawa mwako vinyo wa ukali wa Mulungu. Vinyo wake adzathiridwa opanda kanthu kochepetsa mphamvu yake. Chikho cha vinyo wa Mulungu, munthuyo adzazunzidwa ndi moto ndi nyala ya sufule yoyaka. Zimenezi zidzachitikira pamaso pa angelo a Mulungu ndi mwana wankhosa uja. 11. Utsi wa moto owazunzawo umakwera kumwamba mpaka muyaya. Anthu amene adapembedza chirombo chija ndi fano lake, ndiponso amene adalembedwa chizindikiro cha dzina lake chija, sapeza mpumulo usana kapena usiku. Ndilekeze maja? So, all right, ndamaliza. So man's sin has led him to ruin and ruined his whole life, sending him to hell. Ya muntu chifukwa cha tchimo anapoyera ku ng'anjo ya moto, ndipo kumene koko yondoti moyo wawo wonse akhaosusika chifukwa cha tchimo imeneyi. So anapoyera ng'anjo ya moto imene muli miyala ya moto imene iwo moyo wawo wonse akhala kususika. But God in his mercy sent Jesus Christ to die for us, to save us from our sin. Mulungu anatikomera ife mtima potuma mwana wake Yesu Kristu kutifera ife machimo athu. If someone could read 1 Timothy chapter 1 verse 15. Ina tulinge 1 Timothy chapter 1 verse 15. One Timothy chapter 1 verse 15. 1 Timothy. Yeah, chapter 1. 1 Timothy chapter 1. Yes, verse 15. 15. Verse 15. Awa ndi mawu otsimikiza oyenera kuwavomereza ndi mtima wonse, akuti Khristu Yesu adabwera pansi pano kuti adzapulumutse anthu ochimwa, ndipo mwa iwowo ine ndiye wochimwa oposa. 15. 16. No. Mulungu adachindiriza. Just 15. Just 15, Mum. Right. Okay. So what we're seeing here is God, like a doctor,
has shown man's problem, which is sin. apa ndikuona kuti Yesu Kristu kala Mulungu akuzonetsera ngati dokotala amene amazonetsera kuti lese kupanga sikani munthu kuonetsera nthenda kuti munthu ali ndi nthenda iyi kapena zikufuta apa chifukwa cha vuto ili. Mulungu ali ngati dokotala amene akuonetsera kwambiri kuti mkati mwa munthu muli tchimo. Tchimoyo limene mudokotala Mulungu akuona kuti mkati mwa munthu muli tchimo. And like a good doctor, God has given the cure, which is Jesus Christ. Monga dokotala wa bwino iyeyo anapereka ngati thandizo kapena kuti thandizo kubweretsa Yesu Kristu kwa ife. So you cannot understand salvation. You cannot understand salvation unless you understand sin, that you're a sinner. Ya sungathe kulandira chipulumutso ngati iweyo ndi wochimwa koma ukakhala wachiyero masiku a Mulungu ena kulandira chipulumutso chifukwa wonse wochimwa sangalandire chipulumutso. So we must let people know that they have broke God's commandments. Do not lie, do not steal, do not commit adultery. We tell them that they have broken God's commandments and they are a sinner. Ya tena kwadziwitsa anthu zokhuza zauchimo. Tena kwauza musamwe, musabe, musachite chigololo, musaphe chifukwa zimene zimapangitsa munthu akhale mu uchimo ayende moyo wochimo. So tiauza anthu kuti achenjeze kuti izizo zoyipa ndi tchimo. And then we tell them the answer to the need is Jesus Christ. He is the only one where they can have their sins forgiven. Tena kwadziwitsa kuti yankho ilipo imene mukamlandira Yesu Kristu kama mwini moyo wanu inuyo mukhoza kupulumuka, mukhoza kuchoka ku tchimo chifukwa iyeyo Yesu Kristu ndi amene amakhululukira tchimo. There was this girl, she was taken from Africa to the USA as a slave. Panali mtsikana nakenso amene atengedwa kuno ku Africa kupita ku United of America kukagwira ntchito ya ukapolo. She was at the marketplace and they were selling her. Ndipo anapita naye malo a msika malonda ndipo anamugulitsa iye mtsikana anagulitsidwa ndithu. Two white young boys were looking at her with evil eyes. Pali nyamata wina woyera wachisungu anamuyang'ana kwambiri diso lina losakhala bwino. And they were laughing at her because her hands and feet were in iron chains. Ndipo nyamata anamuseka kwambiri mtsikanayo chifukwa manja mwake ngakhale mino mwake munamangira macheni. But there was an old, rich, old white man watching who was very unhappy with the white boys. Ndipo panali munthu wina wachikulire wolemera kwambiri amene amayang'ana kwambiri nyamatayi amene amaseka mtsikanayi ndipo amapa kukoma kwambiri masanga kwambiri chifukwa chakuti nyamatayi akumuseka uyo kumuyang'ana mwachidwi ndipo munthu wachikulu amene walemerayi wachingire woyerayi amasanga kwambiri zimene nyamata amachita. The old man went down to the front and he started to sign papers on a table. Ndipo nyamata ikulu wolemerayi atayandikira ndipo anakhala pa tebulu lake nanga kwa chipepa chimene chinalembera pamalopo. And everybody was scratching their heads. Why is he taking so long? Ndipo wina aliyense amasikanda mutu mwake mukugwira mutu kupwetesa mutu achifukwa chani anthu akantha tali pamene papa ndipo zimadabwitsa anthu ambiri. If he is buying the girl, they thought, why is he signing papers? He doesn't have to sign any papers. Pooneka kuti amene mkulu anakhala pa tebulo pakuti pamene amasikana agulitsidwa ndipo atamana pa chifukwa chani ngati tsikana agulitsidwa chifukwa chani osasayinira pepa layi kuvomeza kuti itagula. He took the girl to his house, which was
the biggest house you ever did see. ndipo mtsikanayo mkulu anamutengera mtsikanayo ku nyumba yake, ndi nyumba yaikulu kwambiri, ndipo moyo wanu wonse simunayionepo, nyumba yaikulu kwambiri. And he had a farm bigger than 100 farms. The land was so big. Anali chifoni chachikulu kwambiri pamwake mupeza kuti ikoza kama mafoni 10 kupanga kufoni imodzi. Anali chifoni chachikulu kwambiri pa nyumba inali yaikulu kwambiri, ndipo anali chifoni chachikulu kwambiri nyumbamo. He brought the girl in his front room. Anamutenga mtsikanayo kumubweretsa ku chipinda chake. He took the chains off her. Ndipo anatenga namasula macheni wonse amene mtsikana amangidwawo anamasula. He called her daughter. He said, "Welcome home, daughter." Ndipo mtsikana anaita mtsikana, mwana wanga mkazi ndakulandira, wafika ku nyumba yako, ukhale omasuka. When the chains fell off, he said to her, "Do you know why I signed the papers?" Ndipo macheni anamasula onsewa, ndamuza kuti ukudziwa chimene ndasaina pepa layi. I signed the papers and I've adopted you to be my daughter. Ndipo ndasaina mapepa lawa kuvomereza kuti iwe tsopano ndi mwana wanga wamkazi, kuvomereza. And I've left you, when I die, all my house and all my land. Ndipo anamuza amuita kuti ngakhale ntafa panopa china chonse nyumba lino, nyumba iyi ngakhale china chilichonse malo ndinawo, katundu wese ndinayo, ameneyo akhala manja mwako. You are now my child and you are set free. Ndipo iwe tsopano mwana wanga wamkazi, ndipo wamasulidwa akhala mwamtendere. Mankind is in chains to sin and the devil. Anthu ambiri anomangidwa ndi unyolo chifukwa cha uchimo umene anthu akhala Adamu yapa kuchita. Anthu onse ndomangidwa panopa chifukwa cha uchimo. But when we believe in the blood of Jesus, the chains fell off and we become adopted into God's family. Ngati ife tichoka pa uchimo, kusiyana kuti monyolo amasulidwa, komanso ife tena kutchedwa ana Mulungu, chifukwa choti macheni athu amasulidwa kuti tasambitsidwa ndi mwazi wa Khristu Yesu. This is the message of the gospel, and this is the greatest need for Malawi. Uthenga watenga patali kwambiri, komanso tena kufalitsa tena kulalikira kuno ku Malawi. Uthenga ndiwaife Malawi tena kumva zimene zina kufalitsa ndi kulalika uthenga wabwino. So false preachers will not preach and tell people to repent. Anthu ambiri azituso zonyenga, sitingi onyenga, amene amalalikira uthenga wabwino, amalika uthenga, samawuza anthu kuti alape uchimo, achoke mu uchimo, iwo sakha mu chimene chochoani. False preachers will not say, "You are a sinner going to hell." Azitumiki onyenga wasamalalikira uthenga kuti iwe ngochimwa, iwe upita ku chiwonongeko, basangane zimenezo. And they will not preach the blood of Jesus as the only way of salvation. Iwo azituso zonyenga, azitumiki ambiri samalalikira uthenga wabwino kuti no, chifukwa cha mwazi wa Khristu Yesu tilandira chipulumutso, salankhula zimene zamangokhala chete. The false preachers will preach about how great they are. Iwo azituso zonyenga, azitumiki onyenga, amafotokozera yomwe wokha, mmene wali, mmene akuchita bwino, mmene akulemerera, amangoka mazokhazi. And if you follow them and give them money, you will get visa to USA. Iwo amawumize kwamba amawukana mamaji ngila kwa mawuzo ife taona neti ngati muri tsaka ife kukoza bangira passport kama visa yopita kuti mukoza kupita USA. So imagine you were called to preach the gospel in the city center of Blantyre. Pesa kuti mwaita nido kumgalika utenga huko ino kunsina Blantyre town
And you go into the church and there are 500 very rich business people. And they are waiting for you to tell them they are going to get more money. But you're to preach, repent, you are a sinner. Turn to Jesus for forgiveness. Then the next day you are to go to a village to preach, a faraway village. And there are 100 poor people in the church. And they are hoping that you will preach that everyone will get visa to USA. But you preach, repent, you are a sinner, believe on Jesus Christ and be saved. And imagine you're asked to preach at the university. A 1,000 students and hundreds of professors. And the students and professors are hoping that you'll give them brilliant and clever arguments. But you preach, repent, you are sinners, and you point to the professors and tell them they need the blood of Jesus for salvation. This is the gospel. Man is in ruin with sin, and the only hope is Jesus Christ, the Savior. It doesn't matter what title you have. You can be called a reverend, a bishop, an apostle. You still are a gospel minister, a minister of the gospel. People are going to hell, and your main work is to save souls. It doesn't matter how big a man of God you think you are simply a gospel minister preaching Jesus Christ.
wa mufarise. This gospel must be preached clearly, Mawu a Mulungu uthenga wena kulalikidwa mwatsatanetsatane mwa ndondomeko wake ndithu momveka bwino. it must be preached with the anointing, Uthenga wena kuperekedwa kulalikidwa motsodza ukhale uthenga wotsodza ndi mphamvu ya Mulungu. it must be preached with boldness, Mwena kulalika uthenga ndi mphamvu ndithu mosawenenchera kulalikira. Poyima limani ndi mphamvu ndithu chifukwa mwaniyo mwadzalika ndi mphamvu ya kutsodza kwa Mulungu. it must be preached fearlessly without fear, Mwena kulalikira uthenga ndithu mokhazikika mopanda mantha komanso molingalira uthenga umene mukulalikira. This is the greatest need of Malawi today. Ichito nchofeka chachikulu kwambiri pa Malawi tsiku la lero. If you thunder this gospel throughout Malawi, Ngati mufanika uthenga umene uwu kudziko lonse la Malawi, the false pastors on TV in Malawi, monga sitirika wa chinyengo amene akutumikira ma television a Malawi, they'll begin to hate you. adzayamba kulimbana nanu kukudani inu ife mukulalika uthenga wabwino. And they'll even send people out to poison you. Ndipo akonzanso kupanga chiwembu choopsa kwambiri kuyamba kulemba anthu ntchito kuti amene sakena ameneyi mpaka namutamuthira mankhwala kapena kumupha kumene. You preach this gospel, and the nation of Malawi will shake. Tikalalika uthenga wabwino wamphamvu wachitsitsimutso wachosantha kuchimo ngakhale dziko la Malawi lidzagwedezeka. You'll not be popular, but many souls will be saved and go to heaven because of your ministry. Sikutchuka komano ife uthenga wabwino kulalikira kwena kulikonse wapezeka kuti anthu ochuluka ambiri akutembenuka mtima komanso kulandira Khristu Yesu komanso kulandira chipulumutso chifukwa chodzalikira kufaisa uthenga wabwino pena paliponse. Sikutchuka koma chifukwa cha uthengawo uli mwa inu kulalikira anthu akwera pansi pa Mulungu. God did not call angels to preach this gospel. He called you to preach this wonderful gospel. Mulungu sanayitane angelo kulalika uthengawo dziko lonse lapansi koma Mulungu anasankha inuyo cholinga chomwe mulalikire uthengawo. So be bold and be strong and do the work of preaching Christ crucified. God bless. Khalani amphamvu limbani mtima komanso mlalika uthenga wabwino kwa anthu onse kuti anthuwo alandire choonadi. Musachite mantha uthenga wa Mulungu ambiri manjenjemeri mawu Mulungu tikalalikira kuchita mantha popeza ndiye kugula Chisilamu atamba kudipha akuti mukhale olimba mtima. Mlalikaninso wamphamvu mosagwedezeka mopanda mantha chifukwa cholinga chachikulu kuti anthuwo abwere ku ufumu wa Mulungu. Amen. So I'm going to leave you just for a few minutes, 2 or 3 minutes. I'm going to come offline, and just for 2 or 3 minutes, if Pastor, you could have a chat with the other pastors and just ask, like, how is this relevant, what I've said? How can you use it for your ministry? And then I'll ring you back in about 3 minutes. And then if someone could share, and then we'll close in prayer. Thank you. All right. Ya kunena kuti tena kukhala tiulingalire kuya kupita kapuna pang'ono ali pa 3 minutes tikambirane kuti mawu amene aphunzitsa lero talingalira bwanji tikwamva bwanji nanga uthenga utingautenge bwanji ufalitsa ndi njira ziti zimene tingagwiritse ntchito nanga ifenga lasimika Mulungu. Okay. Nanga uthenga